Akhirnya sampai arena guys. Ini kayak kasih hari lah ya. Oh ini saya dapat langsung kena. Apa dia yang ini ada lo enggak? Ini kan kena. Ini sering video lan. Ini kayak gufur nu ada. Like share subscribe खालामना Finally ini syuting ada kabulana. Gelawadani subscribe खालामना होय channel ko नायनानै आरो share खालामना थाब share खालामना हो जाहाथे 1k जानो हायो जाहाथे जौगालांनो हायो Video लानायसो ini लाय सबरे लावला देलाय दुरा देलाय Hello Adam थाब खालाम Syuting apa guys? Di bajakan dulu. Video kamu ke? Oh video kami ke? Hei lah. Oh juga. Juga mo. Pokon kayak masih gini. Pokon. Poslah sudah ada bawa anu bu. Poslah sudah? Suakai. Thank you Suakai babu. Sudah. Vision ke belakang baik. Roll kamera action. Itu mulai bayar nah kamera ni nah. Kamera kamu. Eh masih kan. Nah lama tadi guys. Mari jaya. Dun. Nah, ada guys. Hei, nungguin dulu lu sedang. Sigang ki moनसे लाना बावदों निखौ सिगां ki एंगल मोनसे लाफायबाव हei नोंजों रायलाय sedang निखौ ओरै गिदिंफ्रानो Itu lah keren. Aku nih itu ani kakek kita ini enggak tiba. Gimana? Ada. Punya ada ekor itu. Cancel lagu baik. Campur lagu baik. Nang ada. Harlai baik nih mah. Mah, hei lah yang jenis ini mah. Dah ini kan kanan. Kamera action. Kamera action. Oi boy. Sita, maka tabung naik demen. Mana naik? Maka naik. Kaim sana. मोजां दे खनसेनो जाखानाय आरोना खनसेनो जाखानाय बानायदो 5 मिनिट जाबाय नों भिडिअ मोनफैबाय Sita, maka रायलायनो नागिरदोंमोन बुंदो दे खर'आ एक्टिं जायाखै होनबा Sita, मा खोथा रायलायनो नागिरदोंमोन बुंदो दे खर'आबो बाय एक्टिं खालामब्रा एक्टिं बुंदो दे दाल मानां बाय एक्टिं थाङा इया दाख्लै इया डिरेक्टराव रोल केमेरा दे खनसेनो जाखानाय दै खनसेनो जाखानाय बानाय खर' एंगला थांदोना थाङाखै नायलाय लिरयाखैलै लिरदोथ' आं गिदिंबाय थाबाय Sita, मा खोथा रायलायनो बुंदो दे इदि आरो दा आंलाय गुबुननि मानो जाना नोंलाय आंनि जाना दे मोजां सिखायना होदो केमेरा आंलाय कृष्णसो जानो थांगोन दा आंलाय मानो गुबुननि जानो नोंलाय आंनि सनाथि खोन्थाना गुड हामारलै दिनै माने मान गोसो होआखै बारा गोसो होआखै बै एक्टरा गोसोखौनो होथाराखै दिनै माबा मिनिनो ओंखारनाय शुटिं बानायनो फैदो आरोना ओमफ्राय माने गोसोखौनो होथाराखै बे एक्टरानो गोसो होआबालाय बोरै जानो दिनै बेनिखायनो दा जोङो बुंबाय थादो बेखौ मोजां बानाय खनसेनो जाखानाय बिदि माने बियो गोसोखौनो होआ आरोना माने गोसो होआ मिनिलाय माबालाय जाबाय थायो आरोना गगा मोनदोनो गगा मोनबाबो बिदि जानाङा दायो गोसो होनांगौ माने दा सिखायग्रा टिंकु आदाया नैबेनो फुनबाय था र' मेकआपबो फोना नायनि जा समायना नुखादों दे जा समायना नुखादों नोङो इखो एक्टिं खालामबाव र' मेकआपबो फोनना नायनि जा समायना नुखादों नोंखौ मेकआपखौ दे जा मोजाङै लान्स माने जानाय लोंनाय ओइ ज' गासिबो ज' दे ज'लाय
Kau. Nih, papar gangsir ranah bae. Oh, dah bincang bro, nunggu lainan yang water drinking. Deh. Sendiri, mau usah kentalnya. Deh itu loh. Ang iyo nih. Zingnya kembali. Deh kasih betul lah. Hello guys, Nur, kasih. Kasih buku semua oleh baik. Kasih besar aja. Nah. Ibu kita macam mana ya? Suci nggak malah. Deh kasih besar lagi nah orang itu. Jangan kelihatan buat no. Nih nunggu nih. Jipun ang kamar menjaga sini. Gampang sih. Satu sengkai ini. Jipun ada hasilnya nada. Rasul, kalau kupas kan nih. Hah? Ini di kalau kupas kan nih. Pas kamar gini.